kakhulu. le ikutlwelele lehlohonolo go e be le letsa diphala tsena Ngoba lezi nibusisekile ukuthi benishaya gobane diphala ke tsa baprista ngoba amaxilongo wabapristi. lona le ikutlwa le gauhetse Ngoba nena nizizwa nirhawukele. gore e be le karolo ya setšhaba sa mmuso ona wa modimo Ngoba bene umehloni usahluko salo mbuso ga o wonkwankulu. tšwa yolo ke re le tsamaye ka kgotso le kgutle le tlo kena metsing ana Ngokutho njalo babathi ndihambe kokuthula Hey! ngizongena kulaa bontate ba re temane teng ka mo Ngoba bathi taimane likhona lapha. le tle le tlo tla leng ka le re tsamaye le yona le ye magaeng Ngoba neza nizoyithatha nihambe nayo ra emakhaya. leboa masole Baba yabonga ra leboa masole modimo a be le lona le di letsa monate phala tse Ngoba ashaka mnandi lamaxilongo. ena ke a tloa mona ke ya gaeso lesotho Ngoba baba yahamba lapho yakiwe lesotho. ke le japege Ngoba baba udihashi. le a utlwa bontate Ngoba ngeza kubaba. nna ga ke ile ka tsamaya ke batlo gore ga e sekwana lesotho ba re setlhare sa gole se tšhekwa motla letsholo Ngoba baba ya ha jo Jwale, funa le kuba bathe. ke sesotho se monate se Lo tswa mohla punyiwe. alright ga ke dietse mogatla go iti Ngoba bashaye buya. tšhomole meno Ngoba skipha amazinyo. ke ka leibisa ditsebe Ngoba bangazile le tsamaye ka kgotso Ngoba bajana ukuthula. amen tlhapelo mabaleng